Nyob zoo na cov phooj ywg na. Ob peb hnub no kuv tus me nyuam tub muab qhov no dob tas mas cas du lug zoo kawg nkaus li thiab. Ces hnub no kuv tus me nyuam tub mus tham hluas nkauj ces kuv muab cov qaib coj los tso qhov no, kuv los thaij me nyuam qaib qus peb saib na. Me nyuam qaib qus tsaug zog ntoo ntws no. Tus tim no zoo nkauj kawg, tuag ob tug lawm os. Ub, khiav tas pem thiab. Yawg txhob tuag ob tug mas, ub, laib xya tus nkaus tab sis ob niag tuag. Cov phooj ywg sawv daws, kuv ces niaj hnub niaj hnub niaj hnub mus ua liaj xwb, kuv tsis khoom nyob tsev li na. Qhia rau nej paub tias kuv niaj hnub ua liaj kuv yeej tsis khoom nyob tsev li ces nim no sij hawm tsawg tsawg no ces hnub no ces nws ho tshav ntuj na yom. Los los nag tau peb hnub no ces hnub no tshav ntuj ces kuv los noj su pem tsev na. Ces los npaj ua su noj no ces los txog ces tseem kom me nyuam, kom kuv niag tub hlob ua su noj ces kuv lam los tsom qaib no peb saib thiab. Tham pem ua si xwb. Niaj hnub mus ua liaj mas kuv li los xyoo no tsis muaj mov noj thiab, zaum no mov noj tag thiab yom. Tam sim no ces mov noj tag thiab kuv niaj hnub mus ua liaj tab sis twb tsis muaj mov noj thiab. Xyoo no ces tau nplej tsawg tsawg ces mov noj tag ces kuv muab niag lau coj los khi rau qhov no thiab, tso cov me nyuam qaib thiab niag poj los rau qhov no. Ces kuv los tsom no sib tham qhia rau nej paub tias nyob rau teb chaws Nplog no ces yog qaib daug lub caij ntuj nag no no ces tsis tshua ciaj na. Tu ciaj nyuaj nyuaj los nws tsis tshua ciaj zoo rau qhov tias yog zoo nkaus li ntuj nag no yog nyam dhau los sis yog noj kab cua nab heev dhau ces no me nyuam qaib muaj ntsis tuag na. Nws tsis zoo li uas nyob rau sab tim teb chaws Amelikas ces kuv pom ces tu me nyuam qaib mas lub sij hawm no mas tab tom ciaj zoo zoo ho nyob rau peb teb chaws no ces tsis ciaj na. Ciaj thiab, yus tu nws yeej ciaj thiab tab sis mas nws yeej ciaj tsis tag na. Xws mus tias nws daug li 10 tawm tus no ces nws tsuas ciaj li xya yim tus tej ntawd xwb, nws tsis ciaj tag 10 tus. Lub caij ntuj qhua no mas nws thiaj ciaj tag nrho 10 tus, nws daug laib tsawg tus los yeej ciaj tag nrho thiab. Ces muab tham li ntawd cov phooj ywg, es ua li kuv hais os, yus cov neeg niaj hnub niaj hnub ua liaj ua teb no ces yus yeej tsis khoom thaij liaj thaij teb rau nej saib li os. Ho cov niag khoom thaij liaj thaij teb rau nej saib no ces cov ntawd ces cov niag uas nws yeej tsis ua, nws pha lam mus thaij kiag qhov ntawd ua nam tas ces nws ho mus nyob mus so ces ib pliag ces twb mus thaij rau qhov tshiab thiab. Ces mus thaij zoj rau ub thaij zoj rau no tas li ces cov ntawd ces thiaj yog cov uas, cov ntawd mas lawv nyob xwb tab sis lawv ntiav zog ua xwb ces muaj muaj neeg pab nyiaj pab ub pab no rau lawv ntiav zog ua ces lawv cia li ua nam saib xwb no. Zoo li peb cov tsis muaj nyiaj ntiav zog no ces yus yog tus tawm dag tawm zog ua xwb ces yus yeej ua khwv tas siab nrho yeej tsis tau so li na. Ces tsis muaj sij hawm thaij video hais tias kuv ua liaj txog qhov no, ua teb txog qhov no ces tsis muaj sij hawm thaij li na. Kom yus tsis muaj neeg nrog yus ua ke thiab na ces tsis muaj tus pab thaij na, yog tias muaj cov nrog yus ua ke mas yus kom lawv thaij mas yeej laib kawg thiab tab sis mas tsis muaj cov nrog yus ua ke. Ces kuv ces niaj hnub mus laij liaj xwb na. Twb tsis yog laij kuv li ua rau kuv noj thiab ho, mus ua lawv zog laij liaj xwb. Tseem yog ua zog laij lawv li, niaj hnub mus ua zog laij lawv tej liaj xwb ces nim no thiaj tsis khoom thaij video na. Ho lawv cov tswv liaj ntawd los lawv tso kiag liaj rau yus ua ces lawv yeej tsis pub yus mus kov xov tooj mus kov dab tsi li thiab lauj no ces khwv tiag tiag li na. Laij liaj lauj, khawb ntswg liag lauj. Yus laij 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 qhov laij tsis laib ces yus ho los khawb no ces khwv tiag tiag li na. Tsis muaj sij hawm kov xov tooj, tsis muaj sij hawm los kov koob thaij duab li na. Ces muab tham pem li no rau sawv daws paub xwb, peb mam rov qab sib ntsib dua lawm. Sawv daws nyob zoo na.